Zane. Dito ka lang. 4 star na lang ako, guys. Please lang, para naman, Hi, Ken. Mahirap kasi dito pag lumaki sa boses kasi. Alam nyo na, guys. Uncle Kent, hello. Shall we, guys? Good evening. Hello, malapit na mag-12. Kanina pa naman kayo. Hi, Opa. Uy, Opa. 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 Private. Kaya nyo ba i-private ako, guys? James? Sige nga, drop ka nga, James. Kaya? O, sige. Ipa-4 star mo ako. Ngayon na. Yung hindi pa abot ng 12. Hi, Kimi. Boom, boom. Challenge. Coco. Hi, Coco. Boom, boom. Shake, shake, and drop.